Tere! Öeldakse, et miski ei sünni enne õiget aega. Nii ongi inimkond alles täna valmis keskkonnateemasid põhjalikumalt uurima ja teadvustama. Ega me ilma keskkonda hoidmata siin planeedil pikalt vastu ei pea. Tänases saates vaatame, kuidas tulusalt süsinikku siduda ja mis veider uus loom on taktikaline urbanism. Rohelise pealinna tiitel toob Tallinnale kaasa kõik võimalike põnevaid algatusi. Aga üks, mis vahest puudutab kohalike elanike ja külalisi kõige rohkem, on taktikalised sekkumised linnaruumi. Mõned neist ajutised, teised piloodid, kolmandad aga igavesed. Mis hakkab juhtuma, seda kohe uurimegi. Kaasaegse urbanistika üks suuremaid väljakutseid on see, kuidas rajada tihedat linna. Tihe linn. Kus kõik käe jala juures on efektiivne. Inimesed ei kasuta autosid, vaid saavad sinna, kuhu parasegu tarvis ühistranspordiga või jala ning õhku paiskub selle võrra vähem kurikuulsat CO2. See väljakutse linnaruumiline on see, et kuidas seda tihedat linna rohelusega integreerida, et lihtne on ehitada tihedat linna, kus rohelus on nagu kõrvalikud. Aga siis see suur väljakutse on see, et kuidas seda kvaliteetset rohelus ka sinna tihedasse linna ära mahutada, sest et keskkonnapsühholoogide sajad uuringud on näitavad, tõestavad seda, et kui oluline rohelus meile on nagu inimestele stressimaandamisel, rekreatsioonivõimaluste pakkumisel, ja kui oluline on ka see, et me tegelikult loodusega ikkagi linnas kokku puutuksime, mitte ainult siis kuskil rahvuspargis. Rohelg on siis see osa rohelise pealinna programmist, mis tegeleb väliruumiga ja valdavalt, ütleme siis nagu ruumilise kvaliteediga tänavatel mõnes kohas, aga väga palju ka rohealade kvaliteedi tõstmisega, et need aidate nagu tõsta elurikkust linnas ja võib-olla ka siduda neid paremini siis linna rohevõrgustikuga. Projekte, mis tänavu alguse saavad, on kümneid erinevaid. Kliimamuutuste valguses istutatakse näiteks mitmele poole suure võraga varjuandvaid puid, mis tulevikus kuuma päikese eest kaitset pakkuma hakkavad. Eestis on nüüd soojussaari viimasel ajal järjest nagu aktiivsemalt mõõdetud. Kohati 60-70 graadi, et see on nagu paljudel inimeste eluohtlik, nagu näitab ka statistika. Väliruumis see on nagu määrava tähtsusega, et kui palju neid varjupakkuvaid puid meil ikkagi on. Nagu jäljesaates varemgi jutuks on olnud, luuakse linnaga lilleniite, mis pakuvad inimesele silmaelu, aga on ühtlasi koduks nii putukatele kui pisiloomadele. Mitmele poole rajatakse avalike toidusalusid ja haljastatakse ristmike saari. Kui linnaplaneerimine on üldiselt aeglane protsess, siis ühteist on hea tahtmise juures võimalik ellu viia ka üsna kiiresti. Selleks kasutatakse taktikalise urbanismi meetodeid. Ann, me oleme praegu linnahalli, ma ei tea, promenaad on siin siuke nagu pisut liialdatud, aga õige öelda, eks ole? Jah, hetkel veel kujutame promenaad ette. Aga varstina me ei pea kujutama. Sa oled loonud siia projekti. Mis siia tuleb? Siia tuleb selline taktikaline sekkumine. Miks ma kohe ütlen ära, et taktikaline sekkumine, et see tähendab, et see ei ole selline põhjalik kapitaalne lõplik projekt, vaid see on samas vaimus, nagu me oleme näinud siin beta-promenaadi oma seljadaga ja sarnaselt sellega tuleb siia selline jalakäijate teekond, erinevate tegevuspaigad, kohad, kus aega veeta. Meie soov on ära ühendada siin katkenud promenad, mis hetkel Kalarannas on välja arendatud, jätkub kruisiterminalis, aga siin hetkel vahepeal jääbki täpselt selline hägune linnahalli ala, mille me tahaksime ära ühendada ja esile tõsta. Praegu on siin selline mõnus vana klibu ja talisuplejad. Mõni isegi on praegu. Jah, talisuplejad ja klibu jääb alles. Meie eesmärk on kõiki neid võlusid, mis siin kohal on, kõike seda metsikus, seda haljastust, neid inimesi, kes siin juba käivad, neid siin alles hoida, aga lihtsalt väikeste sekkumistega tõsta neid kohti esile.
Meil tuleb siia näiteks petankiväljak, rannavolle, istumiskohad. Kasutame ära neid linnahalli kaari, mis meie selja taha jäävad ja sinna loome sellised haljastatud kaaristud, kuhu saab võrk iige panna ja mõnusalt aega veeta. Siia samasse salusse või rägastikku nii-öelda tuleb ka üks tore kogukonna saun, kus asjaarmastajad, aga ka ruumimõtlejad ise pakkusid selle projekti ja idee välja ja linn neid toetab, nii et nad hakkavad seda ise ehitama ja teostama ja ise ka ülal pidama. Millal see kõik siin valmima hakkab? See peaks minema teostamisse suvel, nii et arvatavasti siin terve suvi käib vilgas ehitustöö ja siis suve lõpupoole saab seda siin ka päriselt nautida. Aga miks me neid taktikalisi sekkumisi teeme, ongi üks põhjus ka selles, et alustada kohalikega dialoogi, et esiteks koht välja tuua, siia inimesi kutsuda ja siis hakata arutama, et mida siin tulevikus ka teha võiks, et millised peaksid olema need tulevikufunktsioonid. Projekti esimene etapp on nii-öelda valminud tegelikult juba, et meil on siia tulnud need EKA tudengite varjualused, mis varem asusid Rumbi tänaval, aga nüüd seoses uue trammi tee ehitusega koliti need varjualused siia. Ja said minu mõelest väga toreda uue asukoha. No rohejälje projekti raames on tegelikult neid algatusi hästi erineva kestvusega. Kui pikaajalisest lõigust me siis siin räägime või tegutsemisest? Siin ma arvan, me räägime umbes 5 aastast, et see on selline tunnetuslik kestus. Ei tea, kas see kestab tegelikult võibolla kauem, võibolla me teeme siia erinevaid etappe juurde ja lisame midagi, aga võibolla läheb ka linna arengud lähevad nii kiiresti, et hakkame juba kiiremini mingeid muid püsivaid asju lahendama. Taktikalise urbanismi üks meetodeid on eksperimenteerimine, et uurida kodanike vastuvõtlikust uut tüüpi lahendustele, et õigel hetkel luua juba kestvamaid lahendusi. Tallinna tänavatel sõidab näiteks igapäevaselt ringi umbes 200 000 autot, mis on linnaplaneeringu mõistes tohutud ruumiraiskajad. Kõige vähem inimesi saab teenindatud, läbi liigutatud ühe meetri kohta üldse, et kõik teised liikumisviisid on põhimõtteliselt mõistlikumad ja autod ka nagu nad laiutavad ka selles mõttes, et see autotaristu koos nende pööramisraadiuste ja kõigega on küllaltki ruuminõudev. Ma ei ütle, et seda ei ole vaja, sest me kõik tahame ju ka saada tuletõrjet ja kiirabiteenused on ju. Aga sellega seoses siis selle taristu planeerimisega on 20. sajandil on siuksed praktikad välja kujunenud, mis on küllaltki laristavad, et meil on kõik olete vist ristmikult on läinud mingid kohti, kus on sellised joonitud alad, kus mitte midagi ei toimu, keegi seda ruumi ei kasuta. Ja samas see asfalt on see, mis aitab ka nagu soojussaarte kujunemisel kaasa. Et siis kuumaks päikse täpselt. Et need on suured tumedad pinnad. Rohejälle siis üks tegevus on nagu eksperimenteerida kolmel suurel ristmikul Tallinnas, et muuta need alad hoopis haljasaladeks. Üks selline ristmik asub Põhja-Tallinnas, kus ristuvad Sõle, Madala, Sitsi ja Kari tänavad. See on ajutine projekt ja eelkõige on eesmärk just näidata selle koha potentsiaali. Et mis sellest linnaruumist võiks kunagi saada või panna see fantaasia käima. Näha mingid alternatiive. Suurem osa sellest alast, mis siia meie selja taha jääb, mis on päris suur selline lageruum, linnaruumis. Siin on ümber päris suured hooned, siin on hästi palju ärisid. Ja hästi palju inimesi, kes siin elavad. Ja hästi palju inimesi, et tegelikult ühistranspordi peatused on siin igal pool ümber. Liigub läbi iga päev väga-väga palju inimesi. Aga see, kuidas seda ruumi on otsustatud kasutada, on seisvad autod. Tõepoolest. Parkimine. Kus juures see punane auto on siin seisnud minu teada juba aastaid ilma liikumata. Kas siis ka kasutu parkimine. Eks siis ka kasutu parkimine. Ja kogu selle rohejälje kontekstis ongi oluline küsida esiteks seda, et kuidas me kasutame seda linnaruumi ja maad üldse, mis meile on. Ja et kui me kasutame seda, siis kas see toetab selliseid linnalisi eluviise, mis on tegelikult jätkusuutlikud. Me kõigepealt proovime siia tuua sellest kohatunnetust, et see on üldse mingisugune nagu koht, mida inimene ka saab autode kõrval kasutada. Eks siis siia tulevad kolm sellist pikliku puidust nagu sõrestik paviljoni, mis natukene loovad sellise ruumi, kus saab sees olla. Et muidu ta ongi lihtsalt tühi koht, eks ole, keset liiklust, aga et ma saan kuskil natukene olla.
Nende paviljonide teine päris oluline eesmärk on pakkuda varjestust. Siin on tugev kuumasaare probleem. Ja, ehk siis see on üks Tallinna kuumasaartest. Palju-palju halli pinda, mis päikese käes võib isegi kuni 60-70 graadini tõusta siin maapinnatemperatuur. Jah, kuum, kindlasti. Et leevendada seda, pakkume varjestust ja siis lisaks nendele ühistranspordi kasutajatele mõelda sees kätt. Kes siit läbi liikuda, sellist nagu 5 või 10 minuti puhke peatuskohta, kuhu toetada oma kotid. Me pakume alternatiive siia ka katendi mõttes, et katend ei pea olema kivi või asfalt, ta võib olla ka mulch, terrass, kasutame siin ka kunstmuru taaskasutatud staadionitelt. Et tuua sellist natukene pehmemat võib-olla pinda. Millal see multsitud kunstmuruga ala koos nende vahvate paviljonidega siia püsti saab? Juulis. Et ma arvan, et juba juunis toimuvad siin intensiivsed tööd ja juuli alguses peaks valmis olema. Eek siis selle punase igikestva auto omanik palub siis enne juunit see auto siit ära viia, muidu see lihtsalt viiakse siit ära, kui te seda just ei kasuta siis ühe nagu installatsiooni osana. Kindlasti nendele inimestele antakse teada, jah, et siin hakkab toimuma midagi. Tänavu kannab Tallinn auväärset Euroopa rohelise pealinna tiitlit ja terve linn on täis pikitud vahvaid algatusi, mis kõik moel või teisel roheteemadele tähelepanu juhivad. Rohejälje projekt koondab enda alla 10 taktikalise urbanismi näiteid. No, Hannes, tegelikult sa koordineerid võib-olla ühte sükkest projekti ka roheelest, mida inimesed nagu kõige rohkem omal nahal tunda saavad. Siia Raegu ja platsi tuleb tegelikult ajutine park. Ja just nimelt suvekuudeks kerkib siis siia loodetavasti juuni alguses sükke mini pop-up park, mis toob siia haljastust ja toob uusi tegevusi. See on vanalinna selline teema pargiks muutumine on tegelikult üks probleem, millest on räägitud juba arhitektuurifoorumitel, kaasaratud viimasel linnafoorumil 22 aastal on palju räägitud, et vanalinnas on tegelikult, nagu me siit ka näeme, et on just kui palju elu, aga ei ole sellist tarbimisvaba avaliku ruumi. Ja tõepoolest, tarbimisvaba avaliku ruumi on siin teeb ka. Et need kõik on... Peab nagu ostma midagi. Täpselt. Ja siis meie mõte oligi, teha siia mingi asi, mis tõmbab esiteks tähelepanu, peitab inimesi tagasi vanalinna meelitada, ka kohalik inimesi, et siin ei oleks olnud nagu kruiisilaevade turistid. Nii kerkib peagi Raekoja platsi keskele roheline oaas, mis jääb püsti sügiseni. Kus saad nagu esiteks nautida neid sadu erinevaid taimi, mis on ka aromaatsed, pakkuvad silmailu, ilu, on isegi söödavad. Ja siis teiseks, seal on ripkiiged, seal on raamatu riiul, mida kureerib rahvusraamatukogu, seal on välilava, kus hakkab asju toimuma. See on selline intiimisem selline väike välilava, kus tõenäoliselt on mingid akustilised kontsertid ja võib-olla mingid luuled. Kuidas te selle kõik siia ära mahutate? See plats on ju nagu väike. Jah, ta tuleb selline ringikujuline igast terassist, ütleme kuskil 5 meetrit niimoodi turvaliselt. Eemal, ja mahub vahepeale käima, aga siis tegelikult... Päästauto mahuks sellest ringi tegema. Kuule, aga kui pöörane projekt on siia kivi väljale luua park? Jah, kui sa vaatad niimoodi, siis see kivi väli on veel ka kuumaastik natukene. Et see tuleb paras väljakutse, aga ma arvan, et saame ehitada, et saavad ilusti hakkama sellega. Kõik need taimed istutatakse sügisel linnaruumi ümber, ehk siis midagi nagu raiskamist ei ole. Ja see pargi inventaar ise jääb ka alles, tulevikus saab neid moodulid kuskil mujal kasutada. Meil on ideid juba on, et kus veel nagu sellised eksperimente teha selle sama pargi nagu moodulitega. Üha enam on kuulda selliseid mõisteid nagu süsiniku krediit ja vabatahtlik süsiniku turg. Eesti maaomanikule tähendab see võimalus sõna otseses mõttes õhku müüa. Kuidas see süsteem siis üles ehitatud on, selle võtamegi kohe pulkadeks lahti.
ma arvan, et maaomanikele tuleb kõige vähem üllatusena see, et metsal on tegelikult palju erinevaid väärtuskihte. Et me kõik teame, et mets toodab puitu, mis on väärtuslik, aga ta ka seob atmosfäärist CO2. Ehk siis see... õhust tuleb CO2, läheb puu sisse, C jääb puu ja muutub sisse. Süsi, jah, ja just, et süsihappe kaas muutub süsinikuks, mis on tegelikult väga äge tehnoloogia. Me ütleme isegi, et puud on nagu 370 miljoni aastane tehnoloogia, et atmosfäärist süsinikku välja võtta. Ja metsasüsinik ongi siis see, et laiem ühiskond on nüüd jõudnud järgi ja saanud aru, et maaomanikud teevad planeedile ja metsaomanikud spetsiifiliselt teevad planeedile, planeedi jaoks väga suure töö ära, kui nad soodustavad seda CO2 muutmist C-eks puidus. Ja et selle eest võiks neid tasustada. Ja sellepärast on välja mõeldud siis selline vahva termin nagu süsiniku turg, süsiniku krediit. Just nii. Täpsuse huvides olgu öeldud, et eksisteerib lausa kaks süsiniku turgu. Üks neist on kohustuslik riikide vaheline ja teine vabatahtlik suunatud eraettevõtetele. Ja vabatahtlik süsiniku turg on see koht, kus ettevõtted, kellel ei ole seaduslikku kohustust, aga kes tahavad oma jalajälge vähendada, kui nad on teinud kõik, mis on võimalik, et oma tegeliku nagu süsiniku jalajälge võimalikult minimaalseks teha, siis tavaliselt on midagi veel alles, mida nad saa täitsa nulli viia. Isegi kui tegemist on roheettevõttega, kes toodab, ma ei tea, päikesepaneele või elektriautosid. Ja vabatahtlik süsinikuturg on siis see, kuhu nad lähevad, et osta süsiniku krediite, et nii-öelda nagu kompenseerida seda viimast osa oma jalajäljest. No kust neid süsiniku krediite osta saab? See on tegelikult nagu õhumüümine. Ja, see on mõnes sõna otseses mõttes. Ja, aga süsiniku krediiti all räägime me sellest, et on üks tonn CO2, mis on atmosfäärist võetud kas ära või mida ei ole sinna paisatud. Ja need on kahte erinevat tüüpi krediidid, eemaldamise krediidid või vältimise krediidid. Süsiniku krediite saab luua mitut moodi. Näiteks võib kasutada spetsiaalseid masinaid, mis õhust süsiniku välja võtavad. Või kasutada looduse poolt miljonite aastate kestel välja töötatud tehnoloogiat ning istutada uusi metsi. Arbonix on koostöös Tartu Ülikooli teadlastega välja töötanud põhjaliku ja turumõistes innovaatilise rakenduse, mis aitab selgeks teha, kas potentsiaalne maa-ala sobib tulevaseks metsaks, mis puid sinna panna ning kui palju süsinikku see tulevikus siduda võiks. Kõige esimene võib-olla samm, kui on maaomanik otsustanud seda teha, ongi vaadata, et kes on pakkujad turul. Näiteks meie Arbonixis oleme üks selline, et meie roll ongi aidata maaomanikul välja mõelda, kas tema maa sobib süsiniku eesmärgil metsakasvatamiseks ja kui palju krediite ta võiks teenida. On olemas ka teised lahendused põllumeestele nii edasi. Aga tavaliselt üks esimesi samme, mis tulebki teha, ongi leida sobiv maa, kus täna ei kasva metsa, aga kus võiks kasvada, kus ei ole mingeid piiranguid, kuhu saab istutada metsa rahulikult. Ja see idee ongi, et see on uus mets, see on väga oluline erinevus sellest, kui me näiteks maha võetud metsale seda asendame uute istikutega, et see on uus mets, ehk siis see on täiesti nagu nii-öelda uus süsiniku sidumine, mida muidu ei oleks toimunud ja see on midagi, mida siis vabatahtlik süsiniku turg toetab. See lap siin ei tooda sulle süsiniku krediiti. Aga vaata, see lap hakkab sulle tootma süsiniku krediiti. Just, sest et see on mitte metsamaa metsastamine. Mitte metsamaa metsastamine, ehk siis sul on siin mingi vana söötis põld ja sa otsustasid, et mõistlikum on siia puud peale panna, kui siia, ma ei tea, enamat teha või einna teha siin peal. No see sõltub, tegelikult oleks saanud selle haritava maaga liita, mis siin kõrval on. Aga noh, suurte masinatega tänapäeval siin manööverdada tundub nagu mõtletu ja ma oleks nagu nii selle maa metsastanud. Et see süsiniku asi... See on nagu boonuseks sellele, sest et hävida selle projektiga nagu nii ju ei saa, sest et täiendavad piiranguid see metsa majandamisele ei sea. Kui ma nagu nii tahtsin seda maad metsastada, siis äge on ja mingi muu asja sinna külge veel pookida. Üks olulisi teemasid ongi näiteks, et tegelikult metsad ei ole staatilised, et metsad ju muutuvad ajas ja seega me peame... kogu aeg seda uut tarkust siia sisse toome. Et näiteks ongi, et need puud, mis kasvasid väga hästi viimase 50 aasta jooksul, ei pruugi olla enam need, mis kasvavad väga hästi järgmise 50 aasta jooksul, kui me räägime kõrgemast temperatuurist ja kliimamuutust. Just nii. Maaomaniku seisukohast on risk väike. Kui uus metsastatud ala tabab mõni looduskatastroof, siis katab kindlustuskulud. Kui aga uus mets mingil muul põhjusel maha võetakse, tuleb saadud krediidid tagasi maksta.
Mida hea peremehelikumalt maaomanik oma uut metsa hooldab, seda suuremat kasu ta teenib. Kuna see süsiniku leping ei piira kuidagi moodi täiendavalt metsamajandust, siis kaotada selles mängus ei ole võimalik, sellepärast, et noh, mets jääb sulle alles ja mets on ja kasvab. Et see ongi selline lisa asi sinna kõrvale metsa kasvatusele. No istutan ühe hektari metsa maha. Millal ja kui palju ma raha saan? See on väga hea küsimus. Oleneb ka, mida istutad, eks ju. Me oleme välja töötanud sellise platformi, mis aitab andmete põhjal analüüsida, mida tegelikult olenevalt mulla tüübist konkreetsele maatükile võiks istutada. Aga olenevalt siis, ma ei tea, võtame näiteks võib-olla kase. Üks hetkar istutatud kaske võib siduda üle 300 nagu müüdava süsiniku tonni selle raieperioodi jooksul, ehk siis kuni kask saab raieküpseks. No mingi 40 aastat. 40 aastat umbes just. Ja see võib olla väärt 10 000 to 15 000 eurot. Hektari kohta. Hektari siis. Kohta. Mm-hmm. Mitmeks aastaks sa selle lepingu sõlmisid üldse? Kuidas see lepingu pool käib? 60 aastaks. Ja miks ma selle sõlmisin 60 aastaks on see, et see on arvatavasti siin esimene või esimene aboniteet, et kase raie vanus järgi puhtalt lihtsalt. Praegu pakub Arbonix süsiniku krediidi lahendust vaid uue metsamaa loomisel, kuid nii ettevõtete kui metsaomanike huvides on leida võimalus, kuidas saada süsiniku krediiti lisaks ka maa eest, mis juba on metsaga kaetud. Arendamegi täna uut toodet, mida me kutsume mõjumetsanduseks. Kindlasti on see väga oluline ka, et just eriti küpsed metsad ja sellised nagu vanemajalised metsad, tegelikult seal on väga väärtuslik elukeskkond, mida me tahame säilitada. Ja seal ongi oluline on see tasakaalu koht, et me ei saa öelda, et me enam ühtegi metsa maha ei võta, siis meil jääks puudust puidust ja puidu me tavaliselt asendame suurema jalajäljega materjalidega. Ehk siis seal mõjumetsanduse teemadel ongi nagu hästi suur tasakaalu küsimus ja täna meil on see toode veel arendamisel, aga me usume, et lähiaegadel me tuleme turule mingi lahendusega ka sellele osale. Tegelikult ju siit sai mets maha raiutud, see süsinik sai seotud, sellest siis tehti mingid asju või tooted, eks ju. Ja nüüd on ju uus mets tegelikult siin peal, mis ju samamoodi, et see ongi nagu naljakas, et siin on ta okei, seob süsinik, aga seal aga just seal ei seo. Et võiks tegelikult kalla küll muidugi. Loodetavasti sai sullegi täna hulk uusi termineid tuttavamaks ja mine tea, ehk oskad suvel pealinnas lonkides rohelust teistmoodi hinnata või paned isegi oma söötis maalapile puud kasvama. Järgmise nädala saates aga mürame Eesti metsades ja saame teada, mis moodi sünnivad otsused, mis puudutavad riigi metsi ja millist metsateadust Eestis tehakse. Kohtumiseni!